11 миллиард сомӕй фылдӕр рахай кӕндзӕн Уӕрӕсейы хицауад спортивон объектты арӕзтад ӕмӕ рацарӕзтӕн. Ахӕм хъӕппӕрис разынд Уӕрӕсейы спорт ӕмӕ физкультурӕйы министрадмӕ. Бӕстӕйы хицауады сӕрдар йӕ фарс рахӕцыд. Спортивон бӕстыхӕйттыл бакусдзысты «Развитие физической культуры и спорта», зӕгъгӕ, паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Афтӕмӕй ацы аз уымӕй рахай кӕндзысты 7 миллиард ӕмӕ 900 милуан сомы. 2000 фыццӕгӕм азы та 3 миллиард ӕмӕ 200 милуаны. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ адих кӕндзысты 12 субъектыл. Субсидитӕй спайда кӕндзысты хоккейы центры арӕзтады Улан-Удэйы, Новосибирск, волейболы ног центры арӕзтады ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕрмагонд хыгъды ис Цӕгат Ирыстон дӕр. Нӕ республикӕйӕн ацы ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты. Уыдонӕй спортивон комплекс сараздзысты Ӕрыдоны. Уымӕй уӕлдай ма программӕмӕ бахастой бирӕвӕрсыг спортивон комплекс Краснодары, физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс Петропавловск-Камчатскийы, стӕй спорты ног галуантӕ Брянск, Калуга, Иваново, Белгород, Саратов ӕмӕ Самарӕйы.